Mon nom est Salve. Salve. Quad nomen tibi est? Mi nomen est Irma, et tibi? Sum Nevzat. Quad annos mata est? Viginti duo, tune. Viginti tres annos sum. Unde venis? E venio Turcia. Unde venis? Ego quoque Turcia, et Turcia venio. Ubi habitas? Habito... Smirne habito. Ubi habitas? Smirne... Smirne habito. Como da... tua familia es? Mea familia es parva. Cisne loco hispanos? Ita, loco hispanos optime. Como lo possumus vale dicere hispanos? Adios. Quod cisne loci? Loco germanice, germanice et paulum latine. Como lo possumus maravio en germanice? Wunderbar. Wunderbar. Ne fratres aut sorores? Ita est mihi unus fratar est. Est ne tibi sorores? Ita ec est ec nomen est Merve. Ubi habitat? Esmirne habitat. Laborate? Studiant. Studio? Studio. Studia. Quod nomen? Tua frates? Nomen eius est Baranus, atque Londine habitat. Quod annus? Egest? Egest? Quod annus? Viginti. Vale. Vale.